Oj, oj. Oj, šta je ovo? Oj, šta se ovo dešava, jel ovo opet, tata? Tajo, oj, čovječe, Tajo, ustaj, volan, Tajo. Halo, ustaj. Ma šta me budiš? Ma šta te budim? Ma šta te budim, bolan, pa će te neću budit, pa jesi ti lud, čovječe. Šta je bilo, šta je? Pa bolan, ti s mene istraumirao, Taj. Uj, uj, vidi koliko je sati, nek' smije sine moj prvo, ljubi Taj. Pa bolan, pa jesi sebe čuo, šta ljubi Taj, meni srce kad nestati. A ma što? Pa bolan, koliko sti za herku. Znači, ne da je se kuća treba. Pa nismo mi džaba Tajoj sin. Joj, mama je odšla da radi, ništa nam nije ostavila. Pošta mama, jel? Eto, bez obrazluka, ništa nam nije ostavila da je. Ej, halo, pa to je dobro, slušaj. Pa šu, vraće se mama s parama, bolan, znači još na nam posao, joj, to. A dobro, ali gladan sam, ko vuk sam gladan, ništa. Ej, dobro se rekao, i ja sam ogladnio, ali dodijalam Tajo pizza, onako, droke. Ma što ćemo sine onda? Pice života ti, znači života. Ajmo sine, da pokušamo da nađemo nešto drugo. Dobro, a gdje mi reci, molim te, šte je s onog Tajo što si ti meni obećao, znaš ti šta? Ajoj, sine, ne može se tu, kriza je ono, ma nekakvi, skupo, sine. Pa volam Tajo, pa rekao mi... Kad mama zaradi malo, nemoj da mi plačeš, nemoj sine. Pa rekao si Tajo, prosti put, sine, kućica na drvetu, ima da te čeka. Pa či? Pa bit će, hajmo ovam. Pa Tajo, bolan ja u pijami, čovječe, gdje ću opet u pijami, slut. Ali što se ne obučeš, da ti meni reci? Pa ne znam, pa ne, evo odo ukuću da se presvučem, izvim Tajo. Evo ga, Tajo, ja spreman, a? Gdje, Tajo, oj, šta radiš tu, bolan? Ejoj, vidio si me, ne smiješ da me vidiš. Pa vidio, bolan, joj, čovjeka, bolan, pa ja, tata, ja znam da si ti majmun, razumiješ, pa se penješ toliko, razumiješ, po tim trojima i prvi. Dođemo, dođi da ti sam arčun opali, majmun. Nemoj ba, Tajo, nemoj molim te, pa ne, šalio se ja, Tajo, šalio životom. Prati me ovamo, dolazi. Pa ćešmo sad, bolan. Da jedemo, gladan sam, umreću gladan. Ma šuti, dobro bolan. Tika taka oko pola tri. Tentir, ideš li sine? Idem Tajo, pa vidiš me valjda bolan. Pa jel me vidiš, šta ti je bolan? Znaš ti možda gdje si ima ovdje nešto drugo jesti osim pitanja? Joj, čovječe, pojma nima. Ja ne znam. Vidi mali, tata. Gdje je mala? Ode mala, znači neka tu za tebe. Sine, dođe vamo, kako za mene imamo mamu, sine. Šuti, bolan, pa znam da ti voliš, ale. Mala, mala moja, sjedi mi na jaja. Aj, dolazi na vamo, dolazi u kupim, da skupim da jedeš. Mala, ima li nešto da moj sinčić pojede? Gdje si mala, joj, kolika si, čim ste ranili kad si bila mala. Sine. Jel, šta je taj? Pa, sine, nema ništa osim mlijeka. Pa daj, bolje mlijeko, znači, nekad je bolje mlijeko, znači, pop. Stani da ti dam. Vidi, neću ja da pijem. Pa ne, ti, bolan, Tajo, bolan, a ti to malo degustiraš, jel ga degustiraš? Da li ti je dobro, šuci, ne, evo. Pa valja, jel? Eto ti malo pijem. To, Tajo. Fino je mlijeko, toplo, onako, tamo. Yes. Dobro je, Tajo, dobro je, životan, dobro je. O, samo da ti kažem, znači mlijeko je bolje od pice postalo, životam, da li je zato što mi je pica valjda dosadla? Nisi dugo pio, ali šta je sine, moraš, ništa, nije bitno. Oj, čeće, smo mi Havan spaval ko budale, gledaj, brak, već pade. Još šta smo, bolan, sreća, slušaj, sreća, pa mama danas nije kod kući, bilo bi nama veselo, mi bi morali ustati tu sam ujutru, Tajo, a ne upi. Ima veze, bar bi imali nešto da jedemo, sine. Pa, ali, tata, tata, vidi sad dok nemam mami, razumiješ, mi možemo otići malo u žene, ko nekad, sjećam se kako smo nas vojica ovom. Sad će mama doći, evo, možda svaki trena iđe, šuti. Nisam ništa jeo, sine. Mogu, tata, sladolid, mogu. Čaka, hoću ja da jedem. Pa ajmo, ajde, pa ne ješ veda pić kod Rokija. Pa gdje ću, šta ću? Jaj, pa ajde, ako tebe... Stani, mama, ja sam viđeću od prije 5-6 dana, sačka. Prije 5-6 dana, Tajo, bolam, to se ubuđalo, vidi to na šta liči, čovječ. Polako, nemoj se udaviti. Joj, sine, jes dobar sandvič. Jel dobar? Pasu, super mi je bio. Hajdemo da sladoled jedan. Šta je ovo, čovječ? Joj, sine, izgleda da je ovdje bilo nešto zeznuto. Vidiš, uopšte nije bilo ovako. Ovdje struje nema, Tajo. Ovdje struje nema. Halo, mala. Možda renoviraju. Oj, vidi ovi rođeni. Citroneviraju. Vidi ovi. Elsa! O, daj nam jedan sladoled. Oj, nešto, aman, struja se pojavila. Struja dođe, aha. Jaj, gdje si, bolan. Šta je ovo? Pingvin. Pingvin. Oj, vidi, tata. Joj, Tajo, evo, pingvina, Tajo.
Pingvinos. Mali, mali, joj, tata, vidi šta ih je. Tata, tata, jedno žutog pingvina. Ma te bolam, šta hamljaš, samo nešto. Ovo, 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 ovo sin voli i ovo sin voli, jest. Evo, sinčiću. Šta je to tajo? Ispadem sladoled. Eto, eto, joj, čekam, da li ostav se ti tog tajo? Dođi sine da dam, stani. Jel to za mene taj, evo mene, evo, stavi mi ispred tebe, ajde. Gledaj ga sine, znači Rozika pravi za tebe. Najveći taj, najveći što je bio, jel bio možda veći, a? Jel bio veći od ovog, nije, jel de? Eto, ja svoj već pojao sladoli, taju. Dobro je bolan, šta ga liđeš, toliko. Znači još, evo, dam još ovog stanije. Nemoj tajo više, oj vid pigvina, oj tajo vid pigvina, tajo. Pingvin, ma pust pingvine, ba sviđam svi ovaj, ovdje, stajem. Vidi ovi, ovoga tajo liži u 16, dobro je tajo, blizat će ga skroz polako. Eto ga sine, pojao sam sladan korne da pojedem, eto ga, ajmo sine kuć, mislim da je vrijeme da idem u kuć, šta ti misli? Pa i ja mislim, i ja, ajmo, ajmo. Tajo bolan, tajo, vidiš da je čovječe i svanlo, vidiš da je i svanlo, ajmo malo da parkića srat, ajmo da parkića, ajmo bolan tajo, ba da se malo izigra sin bolan, pa jaj. Sam ti rekao sine da ne idemo kod parkića kad nigdje nikog nema. Što bolan tajo, pa... Dosadno mi je. Dosadno ti jel, dosadno, a kakav mala, znači ti bi razumiješ tu bio, ajde skač, skač sa mnom tajo, skač. Skačim, jau. Tata, tata, no! Ovaj gore djeteta, od vam taj, od vam obol, odi na tobogan ovamo, tebi dosadno ti vićeš u parku. Ajde sine, kakav je to? Dođi ovamo, dođi da ga vidiš bolan, dođi ovamo bolan. Od vam, gledaj tata, sprijem se sad, opa, oj, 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 opa. Dobro je tate, ja sam zdrčeku na glavu, oj bravo tata. Nemoj nogu slomiti sine, bježi, dosta je parka sine, dolaze ovamo. Šta misliš ti sine jednom da mi dođemo da pecamo? Čuo sam da u recima žirafa, ova nije žirafa. Ja volio, ja volio, joj tata, tata, vid neka, vid tamo vrata neka, vid, vid. Stan sine, stan tu da ja doplivam da imam o čem se radi, sad ću doći. Nemoj se otuž, pa lako tata, čuvaj se, halo. Sine. Oj, šta je bilo tate? Slušava, stan tu sine, ajde ovako, ajde, nemoj tako, gdje krkače, krkače sine. Što krkače taj? Ajde sine. Ajde. E, tako, idemo sad da ti ja pokažem šta se vamo nalazi. Oj, bravo, dobra stvar, sine moj. Jes bio ti, već vidio, jel? Jo, bio ja. Tajo, bolan, šta je ovo, taj? Sine, ovo je... O, vid mali. Ma... Mala! Ođe si princezice moja. Mala, ovaj, za tebe, sine. O, jes, jes, taj, ona je vidi nji, ona je Rambo, Rambo, Rambo. Rambo, Rambo, nije, ona je Anđo, Anđo, Anđo. Nije tajo, Rambo, Rambo, Rambo. Nego tata, zašto ovo mjesto služi? Šta je ovo? Ne znam, sine, bježu odavde. Pa kako ne znaš, a bio si budalo? Nisam bio, pa sad sam provjerio samo da vidim video pećinu ovu neku, ništa posebe. Izlaz odmah! Čovjeka. Tata, tata. Reci, sine, reci. Kakav je ono međe taju? Pusti međe da, sine. Nemoj ba, pusti međe da, vidi ga, tata. Nemoj, sine, do... Šta je? Međe da ba, vidi, gore na limunadama radi jedna fina, fina djevojčica. Odo ja da to malo... To, tajo, nisi išao u akciju, ima sigurno, pa ima dugo vremena. Ana, Ana, Ana. Oj, Ana. Ana, može jedna limunada za mog sinčića? Može, e, super, e, super, sine, drž limunadu. Evo ti. Daj, daj, tajo. Jedna limunada isto za mene. E, može, hvala, hvala, Ana. Jes, dobra. Jako si lipa. Lijepa ti haljna. Popio sam ja taju, popio, ej. Sine, ja mislim da nam je ona dala pivo. Kome bola? Daj još, rođena moja. Evo ti sine, daj. Eto, tebi jedna. E, meni snaš na limonadu s pivom. Joj, ne valja ovo, ne valja, bolja je prava limonada. Pusti ba pivo, nije ovo sine za tebe, bježi odavde. Ana! Ana, daj nam još jedno zaponijet, Ana. Nemoj sine, nemoj zaponijet. Ana, lijepa ti je... Obrva, hajmo sine. Tajo bolan, daj bolan još jednu tajo. Oj tajo, jes se ti možda napio čovječe, ona je tebi sve vrijeme pivo sipala. Oj. Šta je bolan? Oj, šta je ovo? Šta mi se dešava sine? Šta ti je tajo bo? Ništa mi nije dobro, nešto mi... Oj, napi se ti, napi tebe Anica da valja, aha. Izgleda da je, stajmo sine kući, bež, spavam se, ne mogu više. Polako, polako tata, polako, nemoj žurti, ajd vam, ajd vam. Odi ovamo, polako bolan čovječe, nemoj da se će upo, pa ubiće me mama, ubiće me mama ako, ej slušaj, ako vidi da smo došli a ti pijan,
A? Ma ništa, ti ne, ništa se neće desiti sa mnom, sve u redu. Što ti je budalo, jesi ti normalno, aj vam. Sve u redu, sine, nemoj tamo, nemoj sine što tamo. Što taješ, zašto? Dođi da taju nešto pokaži. Ma gdje ćeš, bila, vraćaj se u kuću. Ma taja, taja drži obećanja, sine. Kako obećanja ta? Sveš ti vidi, sad ću ti... Kako obećanja ta je, ba, što priča? Stane, kud sam pošao, sam došao, pošao, aha. E, sine. A? Evo ti, taju ti napravio. Kuću su na drveću. Nemoj laga Tajo, joj vidi moje ime ovdje piši, aj Tajo kralju. Pa znao ja, sam eto. Ja, ti si najbolji Tajo, najbolji pa, majmo, ovaj jesam. Tajo, jes, jes, životan. Da, joj, živ mi izdra bio Tajo. Dođi sine, gore da vidiš kako je na ovoj dobro, kući Tajo, na drveću. Dobro Tajo, stani eto me, ajde. Sam bila, pas da ne padneš. Pas ti da ne padneš, neću ja, nemoj Tajo, drž se, oj, oj, pazi Tajo, pazi Tajo, ako padneš odavde slomčeš se. Oj Tajo, vidi, aj, tata, oj, jel, jel čitava ova kuća moja? Pa tata, ja sad mogu preseliti živ sam ovdje, jel te? Ne možeš sam ti živjeti ovdje, ovdje onako dođemo ponekad, vidiš, ja sad kuću ne mogu, mi ćemo ovdje lijepo spavati. O, ali jes lijepo Tajo, nema šta, hvala ti, hvala živ, izdrav bio crko da, a, šta? Ne, ne, zanima, sam gdje ćeš ti spavati, ja imam krevet tu. Što, gdje ćeš ti spavati? Možda ovdje ima neki krevet. Ne, ne, imam ja krevet, ti nemaš krevet Tajo, ti zaboravio. Ne. Hajde. Ovo je moja kućica, ti, ti spavaj ovdje tada. Laku noć, sine. Pa čije, gdje si ošao, bol? Halo? Pa, čije Tajo, nema Tajo, Tajo! Maj, oj, oj, koliko je sati, oj. Oj, gdje je Tajo, nisam ga mogao sinoć naći nigdje čovječe. Aman da je on ošao u kući. Tajo, nema njega ovdje, nema. Dobro, ba, moram samo vici otići da se umnijem, oj čovječe. Tajo! Tajo! Tata! Tata, bolam! Kako me zove? Ma ja te zovem, budalo! Sine! Budi se, čovječe, pa... Ja mislio ti još u kući, bolam, bolam! Oj, što me glava boli! Pa gdje ti neće bolzna? Ona, a, šta ti Janica uradila? Ubiće nas mama, znači zaklaće nas, eto. Oj, sine! Zaklać, šta je Tajo? Dobro sam, sam da se malo okupam i bit ću super. Hajde, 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 okupaj se ti, oj čovjek. Tajo, Tajo, oj čovjeka, koliko se kupa, Tajo, bolest, dobro čovjek. Evo ga, sine, svjež ko suza, znači, dobro je, dobro beton. Je, bravo. E, slušaj me sad, reci, slušaj reci. Me sad. Znači, mi moramo kući, a šta ćemo mami reći, ona nas čeka, oj, ljute, sin, znaš ona nju. Oj, pa gotovi. Ona je došla, sinoć, kući spavala, pa ona se možda zabrla, idemo gotovi kući, smo, Tajo, ide, gotovi. Trči, trči. Thank you.